Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin kangailutna chule nikho pha salam kahin peuve. Idam jing u hinam? Ipi jeh a tunia chu idam jing u hinam kahin ti ham itile, tulai tah hi sat le dap kichin hung hiding ahitan, February hung kichai, March hung hile hung sa pan ding ahitan, climate kikhel lai ahijeh ahin, nat gol jong ahat in, chutah le tulai tah hi buh si jong alen lai tah ahin, kei jong tua hi phah lai tah ahin, hijeh a chu ka o jong hi po deh duh jengin, hijeh a chu tua hi adammo a le adamdoh jong i um maithei u, kei tobanga ana jing lai jong i um maithei u, jing le thai le hung na jong, hung na ding jong i um maithei u. Ipi hile, nat gol hat lai hijeh a chun, chingthei utin, neh le chah kitem utin, aphapen chu jingkah ithodoh ahiloule nilhah ilut kon le twilum twisa don jing ding ahi ti jong hi, lou ijat ham khat neh sanga phachom ahi ti jong hi keima experience a chu, kagah sei ding kei jong hilou nelou vai tia hi, twisa jingkah nilhah sun jongle kadon a, ol ol a kakijen kakijen a, tua hi kahung damdoh got hitan, ka o bou hi themkhat po ahin. Chutah le ahideh a nupi nao nei ho jong neh le chah chih thei ding, chapang ho jong moreh neh thei itile nop thei ahin, kolang neh thei ho khu imoh neh sah sah lou diu ahi ti jong chu ahin tulai tah hi. Chutah le nopmo tah khat chu Shillong langa sepai lut thah leh leh, training bol thah leh leh isopiu tah chapa mi khat tumasangin ana mollim in, tuni ahiloule jan hi, jan in jong pung 9 lang vel in mi khat amollim kit e ti chu kija in, amaho lang jong chu seidan a tobang le nat gol ahin, ipi nat gol ham vang chu kahepon, hiti chu ahin hijeh a chu hinkho manlut dan, mantam dan hetna kichih thei ding kiven ding ti chu patna pen a video hung kisem ngal ahijeh a chu nat gol hat lai tama hile ihin sei u hintin. Tunia hi seinom ngen, seinom ngen ahin hijongle alhangpi a hi point to point tobangin hin kisei le, amasapen a hin lungdong tah, lungkham tah a kahin sei ding ahi. Ajeh chu inam u hi gel a hile lungdon don, lungkham kham um ahitan, koima nganse louvin kijangpu lunggim sah leng. Ipi, tua kalungdonna khat hi ipi atile, nikhat cha jong kipel louva, pungkal khat, second khat jong tiu te, mi nam hi kiseise kidem jongle eiho nam hi khoh ding isan ham kahepon. Ipi atile hibang sea hi kiseise kidem kiti ho, kitaitom, kitaimo, khat le khat kikah a kitomona ding sei ti ho hi social media man jong hi mi themmo cheh jongle, eiho kal a themmo hi adang aum dem ti jong hi kagel jin kah a kah le umpon te tin kagel lha jin. Ijam tin nikhat ham khat kiseise lou beh in um utin, ithi louna u le kah a kah le suti kilha jijiu te kati chu. Ajeh chu tua ikiseiset dan ho, ikidem dan ho hi kavet le, nikhat ham khat kiseise kidem hile, i society u hi Kuki hi mang jeng ding, mit jeng ding, ti sei ding ham. Meitei ten tha chimit ding got bang uva chu kichimit jeng ding hile kilom chu. Ikiseiset dan, ikiloset dan hi na. Kiloset a ong man lou le uva, ikiseiset, ikidem ho hi kaga gel le, nikhat kiseise hile kithi gam ding hile kilom. Hijeh chun nikhat hi try utin, iham tia ithi lou, iboi louna u le, kiseiset louvin jong akiboipoi tin, chomkhat khat jong hi suti kilha jiu te ti jong hi kasei nom ahin. Chutah le tulai hi kum khat kum ni sunga hin WhatsApp channel kiti khat ahung umin, WhatsApp a sum lo ti ho jong hi ahung hithei tan. Ahile ipi ti tam, Kuki min in aum dan chu, koima page, koima channel ka attack neipon, example a chu, Kuki chapa, Kuki chanu, Tah chapa, Tah chanu, Kukiland News, Kukiland Media ahiloule Zalengam News ti ho, ajat jat Kuki min a hin ihong uvin, ibol uvin. Hiche channel kiti chu aum dan chu, khat in ahin follow le followers tam thun, followers jouse toh jong chu kihe a, i member ahivanga chu iboina jouse a kithopi ding ahi ding, alhangpi a chu channel hong chu khat le ni ahin. Ahile hiche channel nei ho hi organization ahiloule association dan in akigel in, kah le PR jong ahin so jin, kah le lamkai ho demna, KSO ho tobanga rank khat na um ding hin ti jong aum jin, KKL, KSO, Kuki Inpi, KWOHR ahiloule KCF, KCI, ipi eiho CSO akum akuma ana umsa ho toh hin rank khat dan in hung um jin, PR jong ahin so kit jiuvin. Chu hi ken kadei lou ahi e. Keima kalunggel kahin sei thu ahin na. Koima demna le seisetna hung kisei jong hipon. Chutah le article jong hi imoh sun, imoh sun uvin, akisim le ipi kiseina ham kihelou jong tamtah umin. Kasim thip lou jeh ahipon. Ei pao bep chu news akisim le chal jala chu kihlou beh a chu alhangpia kisim lha ji ahin. Tulai eiho article sun ho hi abang hi ipi ti tam tile, amin jong sun lou, alim jong koi lou, article sut jong chu simdoh thei jong hilou, isimdoh jongle thuhoi thupha hilou ti ho jong hi um jin. Hijeh hi article jong hi moh sut sut lou ding ahin, enge thil khat chu them nge tile practice ngai ahin, jongle practice masanga khu hin moh sut sut lou ding a. Aumdan chu article sun nge tia hile, lekhabu ha sim ngai practice na dinga, ahiloule Bible jong sim ngai, ajeh chu eiho literature langa lhasam te hijeh uva hi alhangpia Bible literature hi ilah tabang u ahin, I manna dinga E mang loi, E manna dinga I mang loi umdan chu, spelling ho jong hi kibang sau sau um ji ahin, mol jong chu nasei khel a mol nati ding ahin, hitabang jong chu um jin, len kiti ho khu line, LEN, LIEN. Tulai Lamka lang deh deh hi mix up atamin na. Abang deh deh eimi hi Thadou speaking hi eivanga Tuibong a sut jongle TUIBAUNG sun jong um ta chu eimi te hi. Chong chu midang in asut pao koi hon asut jong hilou. Eimi mama in asut eivanga LIEN mang loi ti ho, MOUL mol mang loi ti ho na. Chu hi anal nal na asut angai poi, literature jang kei a MOL mol, BONG bong iti le ta chu Tuibong, U ga jaosah na na ngailou ti ho hi. Kei chepi hi in hijeh a chu, neokhat hi practice bol ding ima jouse hi. Chutah le, ijih le, ithem hih jongle themkhat sim thei vet thei hijep ding ham ti jong chu lunggel ga kisei ahin, koima phamo sah pou hitin. Alhangpia asim nop hi Doctor Sir H H Mate ahin, Pu Jangmang Haokip freelance writer kiti ho na. Ahiloule evangelist, media evangelist, media scientist kiti, Pu Mangkholen Sanchong kiti ho. Amaho sut hi isim le chun kijungjal tho ahin. Asim nop in, ipi hile amasatah in, ipachatna ho hi ga kithem chu utriu tin, ei le ei kah hijongle, insung kah hijongle, i-van dongma kah hijongle, nupa kah hijongle, ikipachat le, akipachat jing insung, ahiloule mite chu, khangtou jep ma he ti jong chu iga seidoh hintin. Kamo houlim lim le minute 9 alhing kit tan, ipi hile tunia dingin, houlim chomcha ibol u hichan chun ngau hitin. Kasei banga chun tulai, sap le dap, climate change kona hijeh hin. Chih thei u hitin neh le chah. Don le neh ho jong ching thei u hitin. Ei thei jongle tui minsa ha don u hitin, tui lum ha don u hite. Ti ho jong chu ga sei u hintin.